Le violon s'est brisé contre le mur du café, ses cordes tendues claquant comme un cri étouffé dans la nuit parisienne. Amael, les yeux emplis de larmes qu'il refusait de laisser couler, a murmuré d'une voix rauque, « C'est fini, Clément. Tout est fini. » Et moi, le cœur en lambeaux, j'ai vu pour la première fois le secret qu'il portait comme une ombre, sur la scène voisine, un autre homme, son reflet maléfique, qui chantait les mêmes mots d'amour que ceux qu'il m'avait susurrés à l'oreille. C'était une soirée d'automne pluvieuse à Montmartre, où les ruelles pavées luisaient sous les réverbères comme des veines ouvertes sur le secret de la ville. J'étais Clément Moreau, un architecte de 32 ans, fraîchement divorcé d'une union hétérosexuelle qui n'avait été qu'une façade pour plaire à ma famille bourgeoise de Lyon. Paris m'avait accueilli comme un amant capricieux, les chantiers interminables, les nuits solitaires dans mon appartement haussmannien surplombant la Seine, et cette soif inextinguible de quelque chose de vrai, de charnel, d'interdit. J'avais fui les bars gays anonymes du Marais, préférant les recoins bohèmes où les âmes se croisaient sans étiquette. Ce soir-là, le Café des Artistes, un bistrot enfumé aux murs tapissés d'affiches jaunies de concerts oubliés, m'avait attiré comme un phare dans la brume. Je m'étais assis au comptoir, un verre de cognac à la main, observant la scène minuscule où un trio de musiciens s'installait. La guitare acoustique, le violon, et une voix haut, cette voix qui semblait naître des entrailles de la terre. Amael. Il avait surgi comme un fantôme du Sacré-Cœur, avec ses boucles châtaines en désordre, ses yeux verts perçants sous des sourcils arqués, et un sourire qui creusait des fossettes irrésistibles. Vêtu d'un pull noir usé et d'un jean délavé, il grattait les cordes avec une urgence fiévreuse, comme si chaque note était un aveu qu'il ne pouvait pas prononcer à voix haute. Sa chanson, une ballade folk sur un amour perdu dans les méandres de la Garonne où il était bordelais, m'apprendrai-je plus tard, m'avait transpercé. Les rivières emportent nos secrets, mais les cœurs les gardent prisonniers, chantait-il, et je sentais mon propre cœur se débattre contre ses barreaux. À la fin du set, alors que les applaudissements clairsemaillés s'éteignaient dans le brouhaha des conversations, nos regards s'étaient croisés. Il avait descendu de la scène, essuyant la sueur de son front d'un revers de manche, et s'était approché du bar, juste à côté de moi. « Un whisky sec, s'il vous plaît », avait-il dit au patron, d'une voix encore vibrante des harmoniques de sa musique. J'avais osé, votre violoniste a failli vous voler la vedette. Mais c'est votre voix qui m'a capturé. Il avait ri, un rire grave et chaleureux qui faisait danser les lumières dans ses yeux. Amael. Et toi? Clément. Architecte de mes ruines personnelles. Nous avions trinqué, et les mots avaient coulé comme le vin rouge qu'il avait commandé ensuite, des souvenirs d'enfance à Bordeaux pour lui, des évasions ratées à Lyon pour moi. Il parlait de la musique comme d'une amante jalouse, de ses tournées éphémères dans les caves de jazz de la rive gauche, de son rêve d'enregistrer un album qui guérirait les plaies invisibles. La nuit s'était étirée, complice. Dehors, la pluie tambourinait sur les auvents, mais à l'intérieur, une bulle de chaleur nous enveloppait. Amael m'avait raconté son arrivée à Paris 5 ans plus tôt, fuyant une famille conservatrice qui voyait en lui un fils prodigue plutôt qu'un artiste queer assumé. J'ai toujours su que j'aimais les garçons, Clément. Mais la musique, c'est ma façon de le hurler sans me faire entendre. Ces mots, prononcés avec une vulnérabilité désarmante, avaient allumé en moi une flamme que je croyais éteinte. Pour la première fois depuis mon coming out tardif, à l'âge de 28 ans, je me sentais vu, désiré non pas malgré mon orientation, mais à cause d'elle. Quand il avait effleuré ma main en riant d'une anecdote sur un concert chaotique à Lille, une décharge électrique avait parcouru ma peau. « Viens avec moi, demain soir. Je joue au Petit Journal, près de la Sorbonne. Juste toi et moi, après. » Je n'avais pas dormi cette nuit-là. Allongé dans mon lit, les draps froissés comme mes pensées, je revivais chaque intonation de sa voix, chaque geste fugace. Paris, cette ville de lumière et de mensonges, m'offrait enfin un chapitre vivant. Le lendemain, j'avais annulé un rendez-vous professionnel pour me fondre dans la foule du Petit Journal, une salle voûtée aux murs de pierre brute où l'odeur de tabac froid se mêlait à celle du café brûlant. Amael était là, plus magnétique encore sous les spots crus, sa chemise blanche ouverte sur un torse allé par des étés gascons, ses doigts dansant sur les frettes avec une précision érotique. Il m'avait dédié une chanson inédite, L'ombre du premier baiser, sur un amour naissant dans l'ombre d'un bar. Les notes s'enroulaient autour de moi comme des bras invisibles, et quand il avait chanté, ton regard est le pont que je traverse enfin, j'avais senti les larmes monter. Après le concert, nous avions marché le long de la Seine, les reflets des ponts dansant sur l'eau noire. Tu sais, Clément, j'ai l'impression de te connaître depuis toujours, avait-il murmuré en glissant sa main dans la mienne. Nos lèvres s'étaient trouvées sous le pont des Arts,
un baiser salé par la pluie fine, urgent et doux à la fois. Ses lèvres étaient chaudes, sa barbe naissante râpant ma peau comme un secret qu'on révèle à demi. Nous avions ri, essoufflé, et il m'avait entraîné chez lui, un atelier mansardé dans le quartier latin, encombré de guitares, de partitions froissées et d'un lit king-size au drap en lin blanc. Cette nuit-là, nos corps s'étaient découverts avec une tendresse vorace, ses mains explorant mes courbes comme un architecte trace un plan, mes lèvres traçant la carte de ses cicatrices invisibles. Reste, avait-il supplié au petit matin, alors que le soleil filtrait à travers les volets. Et je étais resté, pour la première fois depuis des années, convaincu que l'amour pouvait être une construction solide, pas une illusion éphémère. Les semaines suivantes furent un tourbillon de passion et de complicité. Amael composait des mélodies inspirées de nos promenades, un duo au saxophone dans un square ombragé, un pique-nique improvisé sur les berges de la Marne où il m'avait appris à pincer les cordes de sa guitare. « Tu es mon muse, Clément, disait-il, et je me sentais vivant, reconstruit. Nous parlions de tout, de son ex, un danseur flamenco qu'il avait quitté pour une vie plus stable à Madrid, de mon mariage raté, un camouflage pour apaiser mes parents qui rêvaient d'une belle fille et de petits-enfants. L'amour vrai n'a pas de genre, seulement des âmes, affirmait-il, et je hochais la tête, bercé par cette philosophie simple et profonde. Il m'emmenait à des jam sessions underground, où les musiciens queer se retrouvaient pour exorciser leurs démons à travers le jazz et le blues. Là, sous les arches du métro aérien, je voyais Amael s'épanouir, son corps se mouvant au rythme comme une vague atlantique. Pourtant, des ombres planaient. Parfois, son téléphone vibrait à des heures indues, et il s'éclipsait pour répondre, le visage crispé. Des promoteurs chiants, minimisait-il. Ou bien, lors d'un dîner aux chandelles dans une brasserie de Saint-Germain, il s'était absenté pour un appel, revenant avec les yeux rougis. Rien d'important. Juste la vie. Je voulais croire à ses excuses, car notre amour était une bulle fragile, gonflée de promesses. Un soir, après une représentation triomphale au Sunset Saint-Cide, il m'avait offert une bague en argent ciselé, gravée d'une note de musique entrelacée à un cœur. Pour te rappeler que tu es ma symphonie. Nous avions fait l'amour sur le tapis persan de son atelier, nos souffles mêlés aux accords d'un vinyle de Miles Davis, et j'avais cru que rien ne pourrait briser cela. Mais Paris, cette séductrice impitoyable, garde toujours un as dans sa manche. C'était un vendredi soir, 3 mois après notre rencontre, que les premiers craquements se firent entendre. Amael avait un concert privé dans une galerie d'art du Marais, un événement huppé sponsorisé par une fondation mystérieuse. « Viens, mon amour. Ce sera magique », avait-il promis. J'avais enfilé mon meilleur costume, un bleu nuit taillé sur mesure, et nous nous étions rendus là-bas en taxi, sa main serrant la mienne avec une intensité inhabituelle. La galerie, un espace minimaliste aux murs blancs et aux sculptures abstraites, bourdonnait d'une foule cosmopolite, galeristes en tailleur Chanel, collectionneurs aux accents étrangers, et quelques célébrités mineures sirotant du champagne. Amael, élégant dans un smoking vintage, avait embrassé ma joue devant tout le monde, un geste osé qui m'avait fait rougir de fierté. La performance avait commencé par un solo à la guitare, sa voix enveloppant la salle comme un brouillard sensuel. Puis, l'invité surprise, un violoniste que je n'avais jamais vu, un homme d'une quarantaine d'années au visage anguleux, aux cheveux grisonnants coupés courts. Il s'appelait Lucien, et son instrument pleurait des mélodies qui se mariaient aux accords d'Amael avec une alchimie parfaite. Le public était hypnotisé, mais moi, je sentais un malaise diffus. Pendant l'entracte, Amael avait disparu dans les coulisses avec Lucien, et quand il était revenu, son sourire était forcé, ses yeux fuyants. « Tout va bien ?» avais-je demandé. « Parfaitement. Profite. » La seconde partie fut le point de non-retour. Alors que les lumières s'atténuaient, Lucien avait pris le micro pour un duo vocal inattendu. Sa voix, grave et rocailleuse, entonna une chanson que je connaissais par cœur, L'ombre du premier baiser. Les mêmes paroles, les mêmes modulations qu'Amael m'avait dédiées. Mais cette fois, c'était Lucien qui les chantait, les yeux rivés sur Amael avec une intensité possessive. Et Amael, au lieu de jouer, se mit à harmoniser, leurs voix se fondant en un écho douloureux. Le public applaudit, mais moi, je sentis le sol se dérober. Qui était cet homme? Pourquoi cette chanson, notre chanson, sonnait-elle comme une trahison? La galerie semblait rétrécir autour de moi, les murs blancs se refermant comme les mâchoires d'un piège. Après le concert, tandis que la foule se dispersait en un murmure de compliments et de cliquetis de verre, j'avais attendu Amael près de la sortie de service, le cœur battant à contretemps. Il émergea enfin, Lucien à son bras, riant à une plaisanterie que je n'entendis pas.
Leur proximité me frappa comme un uppercut, les épaules se frôlant, les regards complices. Clément. Viens, je te présente Lucien. Mon partenaire musical de longue date. La voix d'Amael était légère, trop légère, comme un voile jeté sur une fissure. Lucien me serra la main avec une poigne ferme, ses yeux bleus me jaugeant comme un rival potentiel. Enchanté. Amael m'a tant parlé de toi. L'architecte qui reconstruit les cœurs brisés. Son ton était amical, mais teinté d'une ironie subtile qui me mit mal à l'aise. Nous échangeâmes des banalités sur la musique, sur Paris qui dévore les âmes créatives, mais sous la surface, une tension électrique crépitait. Amael, sentant peut-être mon trouble, glissa un bras autour de ma taille. Rentrons, mon amour. La nuit est jeune. Lucien hocha la tête, un sourire énigmatique aux lèvres. À bientôt, Clément. Et bravo pour cette bague où elle lui va à ravir. De retour dans l'atelier d'Amael, l'air était lourd de non-dit. Nous nous déshabillâmes en silence, nos corps se cherchant comme pour exorciser le doute. Ses caresses étaient fiévreuses, presque désespérées, et quand il murmura « Je t'aime » contre ma peau, je voulus y croire. Mais le lendemain matin, alors qu'il dormait encore, je fouillai son téléphone, un geste indigne que je me reprocherais amèrement. Les messages de Lucien étaient là, cryptiques, rappelle-toi notre serment, à Lisbonne. Ne laisse pas l'outsider tout gâcher. Mon estomac se noie. Qui était cet homme dans la vie d'Amael? Un amant passé? Un frère d'armes musicales? Je n'en parlais pas ce jour-là. Au lieu de cela, nous passâmes l'après-midi à flâner dans le jardin des Tuileries, main dans la main, comme pour conjurer le sort. Amael acheta une glace à la pistache pour nous deux, et nous nous assîmes sur un banc face à la Louvre, observant les touristes ignares. Tu sais, Clément, Lucien et moi, on s'est rencontrés il y a 10 ans, dans une masterclass à la Bill Evans Piano Academy. Il m'a appris à violer les règles de l'harmonie. Sa voix était nostalgique, mais ses doigts serraient les miens avec force. C'est tout, demandai-je, feignant la nonchalance. Il hésita une fraction de seconde, trop longue. Presque tout. Il est comme un frère, un peu trop protecteur parfois. Les jours suivants, l'idylle reprit son cours, mais le doute avait planté sa graine. Amael composait frénétiquement, des nuits entières passées à griffonner des paroles sur des serviettes de café. C'est pour toi, pour nous, insistait-il, me lisant des vers sur un amour, qui défie les ombres du passé. Je le croyais, ou du moins je le voulais. Un soir, il m'emmena dîner au Procope, le plus ancien café de Paris, où les fantômes de Voltaire et Rousseau veillaient sur les amoureux. Sous la lueur des bougies, il me confia son rêve, une tournée en Europe, avec moi comme manager occasionnel. Imagine, toi et moi, traversant les Alpes au son de nos chansons. Nos lèvres se scellèrent sur un dessert au chocolat, et la passion raviva la flamme. Pourtant, les fissures s'élargissaient. Lors d'un concert au Duc des Lombards, un club de jazz légendaire, Lucien réapparut, violon en main. Leur duo fut électrique, le public en transe, mais je voyais les regards qu'ils échangeaient et des silences chargés de souvenirs. Après, dans les vestiaires enfumés, je surpris une conversation à demi-mot, « Tu ne peux pas continuer comme ça, Ama. » Il finira par savoir. La voix de Lucien, basse et pressante. Amael répondit d'un ton las, « Laisse-moi gérer, Lu. C'est mon choix. » Mon sang se glaça. Savoir quoi? Je m'éclipsai sans un mot, rentrant seul chez moi par le métro, les affiches publicitaires floues comme mes émotions. Le lendemain, confronté, Amael nie à tout. Lucien est paranoïaque. Il croit que tout le monde est une menace pour notre duo. Nous fîmes l'amour pour nous réconcilier, un rituel de corps et de mots doux, mais le poison s'insinuait. Bientôt, les appels nocturnes se multiplièrent, et Amael s'absentait pour des répétitions urgentes. Je commençais à travailler plus, immergé dans un projet de rénovation d'un hôtel particulier du XVIIIe siècle, où les fresques effacées me rappelaient nos propres strates cachées. Mes amis, un cercle restreint de collègues gays qui sirotaient des cocktails au Faust, me pressaient, « Clément, tu rayonnes, mais tes yeux sont hantés. Qu'est-ce qui cloche ?» Je haussais les épaules, invoquant le stress professionnel. La révélation arriva par un soir d'hiver mordant, quand la neige rare à Paris saupoudrait les toits comme du sucre glace. Amael m'avait invité à un concert surprise au New Morning, une salle mythique dédiée au jazz. Habille-toi chic, mon cœur. Ce soir, c'est spécial. J'arrivais en avance, billet en main,
le cœur gonflé d'espoir. La salle était comble, l'air chargé d'excitation. Quand les lumières baissèrent, Amael monta sur scène, seul d'abord, sa guitare en bandoulière. Il chanta une ballade nouvelle, le fantôme de l'amour, sur un homme déchiré entre deux âmes. Les mots me transperçaient, j'ai menti pour te garder, mais la vérité est une lame aiguisée. Puis, Lucien apparut, non pas en musicien, mais en narrateur. Il prit le micro, et d'une voix claire, commença à parler. Ce soir, mes amis, nous célébrons non seulement la musique, mais une histoire vraie. Amael et moi. Nous nous sommes aimés il y a 10 ans. Un amour passionné, interdit, qui a inspiré nos meilleures compositions. Un murmure parcourut la salle. Mon monde s'effondra. Amael, figé, tenta d'interrompre, arrête. Mais Lucien continua, impitoyable, nous avons juré le silence pour protéger nos carrières, pour éviter les scandales. Mais Clément, ici présent, mérite la vérité. Amael n'a jamais rompu avec moi. Notre duo est plus qu'artistique. Le silence qui suivit fut assourdissant. Amael bondit vers Lucien, le violon s'écrasant au sol dans la mêlée non pas brisée, mais glissé dans la confusion. La foule, choquée, applaudit par politesse maladroite. Je me levai, les jambes tremblantes, et quittai la salle sans un regard en arrière. Dehors, la neige collait à mes larmes, et Paris, cette traîtresse, me semblait plus froide que jamais. Cette nuit-là, je ne dormis pas allongé dans mon appartement, les plans d'architecture éparpillés comme des rêves avortés, je revivais chaque moment, le premier baiser, les nuits enlacées, les promesses chuchotées. Était-ce tout un mensonge? Ou une vérité à moitié, comme tant d'amour queer dans cette ville de façade? Au lever du jour, un message d'Amael, laisse-moi expliquer. Je t'en supplie. Mais la douleur était trop vive, un jazz discordant dans mon âme. Les jours suivants furent un brouillard de travail et de solitude. Je me réfugiai dans mon chantier, où les ouvriers polonais chantaient des airs folk en posant des lambris, ignorant mon tourment. Mes amis m'entourèrent, un brunch au café de Flore, où l'on me força à vider mon sac. Les musiciens sont des nomades, Clément. Ils portent trop de masques. Mais la blessure saignait encore. Amael appelait, laissait des voicemails larmoyants, c'était réel, Clément. Lucien est mon passé, toi mon présent. Le secret, c'était pour nous protéger tous. Un soir, poussé par un mélange de rage et de nostalgie, je cédai. Nous nous rencontrâmes au café des artistes, là où tout avait commencé. Il était là, les traits tirés, une bouteille de Bordeaux déjà entamée. Écoute-moi, implora-t-il dès que je m'assis. Et il parla, des heures durant, dévidant le fil d'une histoire que je n'aurais jamais imaginée. Amael vida son verre d'un trait, ses yeux verts voilés par une fatigue que je ne lui connaissais pas. Le café, désert en cette heure tardive, nous enveloppait d'une intimité forcée, les chaises empilées comme des sentinelles muettes. Tout a commencé à Bordeaux, il y a 12 ans, murmura-t-il, la voix brisée par les souvenirs. J'étais un gamin de 19 ans, étudiant en musicologie à l'université, fuyant un père marin pêcheur qui me traitait de fils à papa raté. Lucien était le prof charismatique, 30 ans, violoniste virtuose revenu de tournée mondiale. Il m'a repéré lors d'un atelier, ma guitare brute, mes textes crus sur l'amour interdit. Tu as du feu, petit, m'a-t-il dit. Et ce feu s'est embrasé. Je l'écoutais, le cœur serré, imaginant ce jeune Amael, vulnérable et affamé de reconnaissance. Leur liaison fut un tourbillon, nuit dans l'appartement de Lucien surplombant la Garonne, où le violon et la guitare se taisaient pour laisser place au gémissement. C'était passionné, Clément, mais toxique. Lucien était marié ou une façade pour sa carrière, comme tant d'artistes de sa génération. Il me promettait le divorce, un avenir ensemble, mais c'était des mots en l'air. Quand j'ai découvert sa femme enceinte, j'ai craqué. J'ai fui à Paris, jurant de ne plus regarder en arrière. Pourtant, la musique les liait. Ils reformèrent un duo, les Ombres Jumelles, sous couvert d'une collaboration professionnelle. Les concerts cartonnaient, festival de jazz à Juan-les-Pins, club underground à Berlin. Mais en privé, Lucien revenait à la charge, jaloux de chaque amourette d'Amael. Il me traquait, Clément. Des messages, des apparitions surprises. J'ai essayé de couper, mais notre contrat pour l'album commun financé par sa fondation me tenait enchaîné. Et puis, il y a eu l'accident. Il marqua une pause, allumant une cigarette malgré l'interdiction, la fumée dansant comme un fantôme.
Il y a 5 ans, lors d'une tournée à Lisbonne, on s'est disputé violemment. Il m'accusait d'avoir un amant, ce qui était faux. Dans la colère, il a glissé sur les pavés mouillés du Chiado, tombant mal. Fracture du poignet, violon brisé. Les médecins ont dit qu'il ne jouerait plus jamais comme avant. Depuis, il me hante avec ce serment, je lui dois ma carrière, car c'est lui qui m'a lancé. Et le secret? Notre passé gay, scandaleux pour ses sponsors conservateurs. Il menaçait de tout révéler si je le quittais pour de bon. Les pièces du puzzle s'emboîtaient, amères. Le concert au New Morning n'était pas un accident, Lucien, rongé par la jalousie, avait forcé la main pour me chasser. Quand je t'ai rencontré, Clément, c'était comme une renaissance. Tu étais stable, aimant, sans les chaînes du show business. J'ai voulu tout recommencer, mais Lucien. Il est un vampire. Il suce la vie des autres pour survivre à sa propre ruine. Des larmes coulaient sur ses joues, et pour la première fois, je vis l'homme derrière le musicien, fragile, humain, terrifié par l'abandon. Je tendis la main, effleurant la sienne. Pourquoi ne m'as-tu pas dit? Il secoua la tête. Peur. Peur que tu me vois comme un lâche, un menteur. Dans notre monde queer, on porte déjà assez de masques. Ajoutez le sien. Nous restâmes là, jusqu'à l'aube, à tisser les fils d'une réconciliation précaire. Il promit de rompre avec Lucien, d'annuler l'album, de tout avouer à ses sponsors. Pour nous. Et je crus, à nouveau, car l'amour est un acte de foi aveugle. Les semaines suivantes furent un ballet délicat de reconstruction. Amael annula les répétitions, bloqua le numéro de Lucien, et nous nous replongeâmes dans une routine douce, matin paresseux avec croissant et café au lait, après-midi à dessiner des plans d'un futur commun, peut-être une maison en Normandie, avec un studio pour lui. Il composa une chanson pour moi, Le pont inachevé, sur un amour qui se rebâtit pierre par pierre. Nous la chantâmes en duo lors d'un open mic au caveau de la Huchette, nos voix hésitantes se fondant en harmonie parfaite. Le public, conquis, nous ovationna, et je sentis que Paris nous pardonnait nos faiblesses. Mais Lucien ne lâchait pas. Les lettres arrivèrent d'abord, des enveloppes craft glissées sous la porte, remplies de partitions annotées de menaces voilées. Tu me dois cela, Ama. Sans moi, tu n'es rien. Puis, les appels anonymes, la voix déformée, dis à ton architecte que les fondations s'effondrent. Amael, pâle, me montra tout. On porte plainte, proposai-je. Il refusa, pas encore. Ça ruinerait sa vie, et la mienne par ricochet. Au lieu de cela, nous consultâmes un avocat spécialisé en droit d'auteur, qui confirma, le contrat était abusif, mais prouvable seulement avec des preuves. Le climax survint lors d'une soirée que nous avions prévue comme un remède, un week-end à Deauville, pour respirer l'air marin et oublier. Nous louâmes une chambre d'hôte face à la plage, avec vue sur les vagues écumantes. Les premiers jours furent idylliques, promenade main dans la main, dîner de fruits de mer arrosés de cidre, et des nuits où nos corps se racontaient des histoires sans mots. Amael, libéré, jouait du violon sur la terrasse, un emprunt à un ami, pour remplacer le sien. Écoute, Clément, c'est notre mère, notre liberté. Mais le troisième soir, alors que nous dînions dans un restaurant en bord de mer, Lucien surgit comme un spectre. Il s'assit à notre table sans invitation, le visage émacié, les yeux injectés de sang. Joyeuse lune de miel, les amoureux. Sa voix était un sifflement. Amael se raidit. Que fais-tu ici? Fiche-nous la paix. Lucien ricana, sortant une liasse de photos, nous, enlacés dans le parc, dormant dans le lit d'Amael. J'ai engagé un privé. Pour te rappeler que tu n'échappes pas si facilement. Le restaurant se tut, les serveurs figés. Je sentis la bile monter, c'est du chantage. Lucien se pencha, son haleine aigre de whisky. Pas du chantage, de la justice. Ama m'a abandonné après l'accident, m'a laissé pourrir dans les hôpitaux pendant qu'il conquérait Paris. Et maintenant, ce remplaçant. Ses yeux me transpercèrent. Amael explosa, c'était toxique, Lu. Tu m'as étouffé, menti, manipulé. La dispute s'enflamma, attisant les murmures des clients. Lucien, théâtral, renversa son verre de vin rouge sur la nappe blanche, un geste symbolique de sang versé. Tu payeras, Ama. Et ton Clément aussi. Il partit en trombe, laissant un silence assourdissant. Nous rentrâmes à Paris le lendemain, l'euphorie brisée. Amael, rongé par la culpabilité, sombra dans une spirale, nuit blanche,
composition rageuse qu'il déchirait. Je le détruis, Clément. Je ne veux pas être ce monstre. Je le serrai contre moi, murmurant des promesses de force, mais le doute rongeait notre lit. Mes propres démons ressurgirent, souvenirs de mon mariage, où j'avais menti par peur. Étais-je prêt pour cette tempête? Le point de rupture arriva une semaine plus tard. Un colis anonyme, une clé USB contenant des enregistrements. Des bandes audio de Lucien et Amaël, intimes, gémissant dans des hôtels d'Europe. Pire, des lettres d'amour signées, à mon ombre éternelle. Amaël, découvrant cela avec moi, s'effondra en sanglots. C'est faux. Il les a trafiqués, pour me salir. Mais le mal était fait. La confiance, ce fragile édifice, vacillait. J'ai besoin de temps, dis-je, la voix étranglée. Il hocha la tête, brisé. Prends-le. Mais sache que je t'aime, vraiment. Je m'enfuis dans mon appartement, barricadé derrière des plans et du Bourbon. Paris, dehors, hurlait son indifférence, klaxons, rires de passants, la scène indifférente coulant son cours. Mes amis m'entourèrent à nouveau, organisant une soirée, thérapie, au Anderlust, un bar en rooftop avec vue sur les lumières. Laisse-le partir s'il ment, conseillait mon meilleur ami, un graphiste tatoué. Ou bats-toi pour la vérité, répliquait un autre. Je bus, dansai, embrassai un inconnu pour tester rien. Mon cœur criait à Maël. Finalement, la rage l'emporta. J'appelai l'avocat, et nous portâmes plainte pour harcèlement. Les preuves s'accumulaient, témoignages de musiciens, traces GPS des filatures. Lucien fut convoqué, son monde s'effritant. Mais au milieu de ce chaos légal, Amaël m'envoya une lettre manuscrite, viens au café des artistes ce soir. Un dernier concert, pour nous. Contre toute raison, j'y allai. Le café des artistes, ce berceau de notre histoire, m'accueillit comme un vieil amant repentant. Les murs jaunis par la nicotine semblaient murmurer des excuses, et le patron, un quinquagénaire bourru aux moustaches poivre et sel, me glissa un clin d'œil, il t'attend en coulisses, fiston. Courage. La salle était bondée, un mélange hétéroclite de habitués et d'inconnus attirés par la rumeur d'un événement spécial. Je m'assis au premier rang, le cœur en étau, observant Amaël s'installer sur la scène minuscule. Il était seul, guitare en main, vêtu de cette chemise blanche froissée qui avait vu nos premières nuits. Pas de violon, pas de Lucien. Juste lui, et moi. Les lumières baissèrent, et il commença sans un mot, une version acoustique de « L'ombre du premier baiser », mais altérée, les paroles réécrites pour inclure des vers sur la trahison et le pardon. J'ai porté des chaînes que tu n'as pas vues, mais ton amour les a brisées. Sa voix, rauque d'émotion, filait droit à mon âme. Le public se tut, captivé par cette vulnérabilité brute. Puis, il s'adressa à moi directement, brisant le quatrième mur, « Clément, ce soir, je chante pour réparer ce que j'ai cassé. Si tu pars, je comprendrai. Si tu restes. Construisons ensemble. » Les larmes brouillèrent ma vue. Il enchaîna avec une nouvelle composition, Le secret dévoilé, un blues lancinant sur un musicien hanté par son double maléfique. Les notes pleuraient, et je revis tout, le baiser sous le pont des Arts, les nuits dans son atelier, la douleur du New Morning. À la fin, il posa la guitare, descendit de scène et s'agenouilla devant moi, sous les applaudissements émus. Pardonne-moi. J'ai eu peur, mais plus maintenant. La salle retint son souffle. Je l'aidai à se relever, nos fronts se touchant. On essaie. Pour de vrai. Cette nuit-là, nous rentrâmes chez lui, et pour la première fois, il me montra tout, les lettres de Lucien, les contrats signés dans la naïveté, les chansons écrites dans la tourmente. Nous parlâmes jusqu'au petit matin, dénouant les nœuds un par un. Lucien n'est pas un monstre, Clément. Juste un homme brisé par la perte de sa passion. Mais il ne nous séparera plus. Le lendemain, l'avocat appela, Lucien avait accepté un arrangement en thérapie obligatoire, retrait des preuves, et fin du duo. En échange, Amaël témoignerait pour son rétablissement post-accident, une main tendue vers la guérison mutuelle. La vie reprit, plus forte. Nous emménageâmes ensemble dans un loft rénové du 11e arrondissement, que je transformai en sanctuaire, mur en briques apparentes, un coin atelier pour ses instruments, une mezzanine pour nos nuits. Amaël lança son album solo, Âme libérée, dédié à « L'homme qui a vu mes ombres et m'a aimé quand même ». Les critiques furent dithyrambiques, une révélation queer, intime et universelle, titra Le Monde.
Lors de la release party au Badaboom, il m'invita sur scène pour un duo improvisé, nos voix, la mienne hésitante, la sienne assurée au fusionnant en un hymne d'amour résili. La foule, diverse et vibrante, chanta avec nous, un chœur pour tous les cœurs brisés de Paris. Pourtant, le drame n'était pas achevé. 2 mois plus tard, une lettre de Lucien arriva, non pas menaçante, mais humble, j'ai commencé la thérapie. Merci de m'avoir forcé à regarder en face. Si un jour, vous avez besoin d'un violoniste pour une cause juste, appelez-moi. Amael, ému, la rangea dans un tiroir. Le pardon n'efface pas, mais il libère. Nous décidâmes de collaborer une dernière fois, un concert caritatif pour une association LGBTQ+, aidant les artistes en crise. Lucien y vint, sobre, le poignet guéri par des mois de rééducation. Leur duo fut cathartique, une valse de notes qui exorcisait les démons passés. Après, nous trinquâmes tous les 3 un whisky pour eux, un cognac pour moi, de nouvelles ombres, plus lumineuses. Cette humanité inattendue transforma notre amour. Amael et moi, nous apprîmes à communiquer sans voile, des check-ins hebdomadaires autour d'un thé à la menthe, où l'on avouait peur et joie. Je quittai mon cabinet d'architecture pour un projet personnel, concevoir un centre culturel queer à Belleville, un espace où musique et mémoire se entrelaçaient. Amael y composa sa première symphonie live, avec moi à la narration, racontant notre histoire comme un conte moderne. Paris, complice, nous couronna d'un arc-en-ciel après une averse, symbole fugace, mais éternel. Un soir d'été, sur les quais de l'île Saint-Louis, nous pique-niquâmes au son d'un violoniste de rue au Lucien, incognito, nous saluons d'un clin d'œil. Amael me prit la main, tu sais, Clément, j'ai toujours cru que l'amour était une chanson inachevée. Mais avec toi, c'est une œuvre entière. Nous nous embrassâmes, les lumières de Notre-Dame scintillant en fond, et je sus que les secrets, une fois dévoilés, forgeaient les liens les plus forts. Pourtant, la vie, ce jazz imprévisible, réservait un dernier twist. Lors d'une tournée solo d'Amael en Provence, un appel nocturne, Clément, je suis à l'hôpital. Un accident de voiture mineur, mais... J'ai réfléchi. Il avait décidé d'écrire un mémoire, Ombre et cordes, sur son parcours queer, incluant Lucien et moi. Pas pour blesser, mais pour aider d'autres à briser leur silence. Je le rejoignis en train, le trouvant bandé mais rayonnant. Ensemble, nous esquissâmes les chapitres, la passion toxique, la trahison révélée, l'amour salvateur. Ce livre devint un best-seller discret, traduit en anglais pour toucher les âmes new-yorkaises, un clin d'œil à ce parfum américain, de drame et de rédemption que nous portions tous deux. De retour à Paris, notre quotidien s'enrichit de ses couches. Nous adoptons un chat errant, un tigré nommé Miles, qui ronronne sur nos genoux pendant les compositions. Mes parents, apprivoisés par des visites progressives, vinrent même à un concert, ma mère, émue, serrant Amael dans ses bras. Il te rend heureux, mon fils. C'est tout ce qui compte. Le pardon familial, comme un pont jeté sur l'abîme. Mais le vrai test vint l'hiver suivant. Lucien, rétabli, proposa un projet fou, un album collaboratif pour une cause, la lutte contre le sida chez les artistes. Amael hésita, me consulta, peux-tu supporter? Je souris, si c'est pour guérir, oui. Les sessions d'enregistrement au studio d'Avou furent intenses, tensions résiduelles, mais aussi des étincelles créatives. Lucien, transformé, s'excusa formellement un soir, après une prise parfaite, j'ai été l'ombre qui étouffe. Merci de m'avoir ramené à la lumière. Nous scellâmes la paix d'une poignée de main, et l'album, cordes brisées, âmes réunies, toucha des milliers, finançant des cliniques en Afrique. L'aube d'un nouveau chapitre se leva sur Paris, imprégné d'une sérénité conquise. Amael et moi, unis par les cicatrices partagées, nous aventurâmes plus loin, un voyage en train vers Bordeaux, sa ville natale, pour clore le cercle. Les vignobles défilaient, dorés par le soleil couchant, et il me raconta des anecdotes d'enfance ou des escapades au bord de la Garonne, où il grattait une guitare empruntée en cachette. Ici, j'ai appris à aimer en secret. Avec toi, je l'aime au grand jour. Nous visitâmes la maison familiale, un modeste pavillon au volet bleu, son père, vieilli mais adouci, nous offrit un repas de lamproie à la bordelaise, toast maladroit à l'appui. Tu as bien choisi, fiston. Il a l'air solide. De retour, notre loft devint un havre de créativité. J'achevai le centre culturel, inauguré lors d'une nuit blanche où Amael performa, entouré d'artistes queer de tous horizons, drag queens chantant du Edith Piaf revisité, poètes slamant sur l'identité fluide.
Lucien y contribua un solo de violon émouvant, dédié au « amour qui nous forge ». La foule, multicolore, dansa jusqu'au matin, et je sentis que notre histoire n'était plus privée, mais un fil dans la tapisserie collective. L'amour, dans sa maturité, se fit plus profond. Des matins où nous cuisinions des crêpes, riant des brûlures, des soirs où, levés sur le canapé, nous regardions des films de Wong Kar-wai, analysant les silences des amants maudits. Amael, prolifique, enchaîna les collaborations, un duo avec une chanteuse trans de Marseille, un score pour un docu sur le Marais des années 80. Moi, je trouvais une paix dans l'architecture durable, concevant des espaces inclusifs, pas de murs, que des ouvertures. Pourtant, l'ombre de la perte plana un jour. Lors d'un check-up routine, Amael fut diagnostiqué d'une anomalie cardiaque mineure stress cumulé, dit le médecin. Rien de grave, mais ralenti. Cela nous secoua, des consultations, des promenades zen au bois de Boulogne, des méditations guidées où nous visualisions un futur serein. Si on doit partir, que ce soit en harmonie, murmura-t-il un soir, ma tête sur son torse. Je protestai, on partira vieux, ridé, en se tenant la main lors d'un concert final. La résilience queer, forgée dans les épreuves, nous porta. Nous fondâmes une fondation, Voix libre, aidant les jeunes musiciens LGBTQ+ à sortir de l'ombre. Les ateliers pullulaient, écriture de chansons sur le coming out, jam session thérapeutique. Lucien devint mentor, sa propre rédemption un témoignage vivant. Un jour, lors d'un gala au Bataclan symbolique, après les horreurs passées, nous performâmes un medley, l'ombre évoluant en la lumière, avec des invités surprises. Le public, en liesse, chanta « On est vivant », un cri primal d'humanité. Le dénouement vint doucement, comme une coda musicale. 5 ans après notre rencontre, sous un ciel étoilé au Père-Lachaise où reposaient tant d'âmes rebelles, Amael me demanda en mariage. Pas de bague clinquante, mais une partition manuscrite, nos vœux notés en do majeur. Veux-tu être ma mélodie éternelle? Je ris, ému, oui, et toi mon silence complice. La cérémonie, intime aux mairies du 4e, fut un mélange de tradition et de subversion, costume taillé sur mesure, un prêtre progressiste officiant, et un violoniste Lucien pour la marche nuptiale revisitée en jazz. Nos amis, famille élargie, trinquèrent au champagne rosé, à l'amour qui défie les scènes et les secrets. La lune de miel nous mena en Toscane, louant une villa perchée sur les collines de Chianti, où les cyprès veillaient comme des gardiens bienveillants. Là, loin de Paris, nous nous redécouvrîmes, baignades nues dans des piscines naturelles, vendanges manuelles tachant nos mains de pourpre, et des nuits où l'amour se faisait poésie lente. Tu m'as sauvé, Clément, confia-t-il un soir, sous un ciel piqueté d'étoiles. Non, nous nous sommes sauvés mutuellement. Dans cette danse queer, personne n'est solo. De retour, la vie s'écoula en un flux harmonieux. Amael remporta un victoire de la musique pour son album conceptuel sur l'identité, je vis mon centre culturel devenir un phare, accueillant des milliers. Lucien, pacifié, se maria avec un jeune chef d'orchestre, nous invitant à la noce à un cercle vertueux. Et nous, Clément et Amael, vieillissant avec grâce, des rides d'expression creusées par le rire, des cheveux grisonnants entrelacés au réveil. Un soir d'automne, des années plus tard, au Café des artistes inchangés, éternel, Amael remonta sur scène pour un concert privé. Juste pour moi. Il chanta, le secret dévoilé, voix usée mais toujours ardente. J'ai aimé un musicien au bar, jusqu'à ce que son secret sur scène me libère. Et aujourd'hui, je l'aime encore plus. Les applaudissements furent les miens seuls, un battement de cœur amplifié. Dehors, Paris bruissait, indifférente et complice. Notre histoire, tissée de drames, de trahison et de rédemption, n'était pas un conte hollywoodien flamboyant, mais un roman français, nuancé, humain, profondément romantique. Dans les ruelles de Montmartre, sous la pluie fine, nous marchâmes, main dans la main, prêts pour l'acte suivant quel qu'il soit.